Helo, fi yw Cath, Swyddog Plant a Theuluoedd Menter Bro Ogwr. Fi yma heno i darllen stori bach i chi am dafad a'r stori geni Iesu. Enw'r stori yw Un Noson Serennog. Un noson serennog daeth bugail bach dros ysgwydd y bryn ger Bethlehem. Y tu ôl iddo cerddai un ddafad bach yn hanner cysgu. Daeth dafad bach arall lindi-long dros y bryn, gan agor ei cheg mewn blinder. Bellach roedd dwy ddafad fach gyda'r bugail, y ddwy yn hanner cysgu. Daeth ddafad bach arall dros lep yn y bryn, yn flinedig. Bellach roedd tair o ddefaid bach gyda'r bugail, yn hanner cysgu a blinedig. Daeth dafad bach arall dros bryn, a cherdded o gwmpas. Bellach roedd pedair dafad fach gyda'r bugail, yn hanner cysgu, yn agor eu cegau gan flinder, yn flinedig ac yn crwydro. Daeth dafad bach arall i lawr ochr y bryn, yn llithro ar gerrig man. Bellach roedd pump o ddefaid bach gyda'r bugail, yn hanner cysgu, yn agor eu cegau mewn blinder, yn flinedig, yn crwydro ac yn llithro. Daeth dafad bach arall dros ochr y bryn yn sglefrio yma ac acw. Bellach roedd chwech o ddefaid fach gyda'r bugail, yn hanner cysgu, yn agor eu cegau gan flinder, yn flinedig, yn crwydro, yn llithro ac yn sglefrio. Daeth dafad bach arall i'r golwg dros y bryn, bron â chwympo ar y llwybr. Bellach roedd saith o ddefaid bach gyda'r bugail, yn hanner cysgu, yn agor eu cegau gan flinder, yn flinedig, yn crwydro, yn llithro, yn sglefrio, a bron â'i chwympo. Daeth dafad bach arall dros y bryn, gan faglu dros y creigiau. Bellach, roedd wyth o ddefaid bach gyda'r bugail, yn hanner cysgu, yn agor eu cegau gan flinder, yn flinedig, yn crwydro, yn llithro, yn sglefrio, a bron â chwympo ac yn baglu. Daeth dafad bach arall dros y frig y bryn, gan drotian ymlaen. Bellach roedd naw o ddefaid bach gyda'r bugail, yn hanner cysgu, yn agor eu cegau gan flinder, yn flinedig, yn crwydro, yn llithro ac yn sglefrio, bron â chwympo, yn baglu ac yn trotian. Daeth dafad bach arall dros y bryn, yn teimlo'n ddiflas iawn. Roedd deg o ddefaid gyda'r bugail bach bellach, yn hanner cysgu, yn agor eu cegau gan flinder, yn flinedig, yn crwydro, yn llithro, yn sglefrio, bron â chwympo, yn baglu, yn trotian ac yn ddiflas. Gorweddodd y defaid i gyd i lawr wrth ochr y bugail, a dechreuodd pawb gwympo i gysgu. Yna'n sydyn, fe ddigwyddodd peth rhyfeddol iawn. Dyma'r angel hyfryd yn dod i'r golwg, ac roedd y defaid yn ofnus iawn. Beth? meddai'r bugail bach. Roedd ofn arno yntau hefyd. Roedd cymaint o ofn arno nes ei fod yn ysgwyd ac yn crynu ac fe agorodd ei geg am rai munudau ar ffyrdd o, fawr gron. Paid ag ofni, meddai'r angel wrtho. Rydw i wedi dod yma i roi newyddion da i ti. Rydw i yma i ddweud rhywbeth fydd yn dy wneud di'n hapus iawn. Rydw i yma i ddweud bod Grist y Gwaredwr wedi cael ei eni. Cafodd ei eni heno ym Methlehem, ac mae'n gorwedd mewn preseb yna. Yna roedd yr awyr serennog yn llawn goleuni a sŵn lleisiau angylion yn canu. Gogoniant i Dduw! canai'r angylion. Gogoniant i Dduw yn y goruchaf. Gogoniant i Dduw yn y goruchaf a heddwch i'r ddaear. Heddwch i bawb yn y byd. Neidiodd y bugail bach ar ei draed a neidiodd y defaid ar eu traed hefyd i'w ddilyn. Yna fe ddechreuodd un ddafad bach, dwy ddafad fach, tair dafad fach, pedwar dafad fach, pump dafad fach, chwech dafad fach, saith dafad fach, wyth dafad fach, naw dafad fach, deg dafad fach. Rhedeg a sgipio a neidio a wiglo a jiglo a chlapio a phrysuro a rhedeg a brysio a rasio a dawnsio ei ffordd i lawr y bryn i gyfeiriad Bethlehem. Ac yno, gyda Mair ei fam a Joseph hefyd, fe gafodd pawb weld y baban bach. Yn union fel ag oedd roedd yr angylion wedi addo, baban bach yn gorwedd yn y preseb. Baban bach yn gorwedd yn y preseb mewn stabal. Baban bach yn gorwedd yn y preseb mewn stabal ym Methlehem. Torrodd y wawr yn dawel a phinc dros y byd ar fore Nadolig cyntaf hwnnw. Roedd yr angylion wedi diflannu i'r awyr. Aeth y bugail bach gyda un ddafad, dwy ddafad, tair ddafad, pedair ddafad, pump dafad, chwech dafad, saith dafad, wyth dafad, naw dafad, deg dafad fach, gan redeg ymhell dros y bryniau i ddweud wrth bawb yn y byd bod Iesu, Gwaredwr y byd, wedi ei eni. Wnaethoch chi fwynhau'r stori? Diolch i chi am gwrando heno. Chi siŵr o fod yn edrych ymlaen i Siôn Corn dod dros nos, felly nawn ni dweud nos da a Nadolig Llawen. Hwyl!